2025 kum November tha ni 26 ni, Nilai ni, nisim tha an pan i thalahna tuh Lai Thiangtho mun Ezra a lian 3, a no 1, a no 4 pan 6, a no 9 pan 11. A tha 7 tha in Israel mite a khuate ah tengsiat hi. Tua zawh ciang amate a vekpi in Jerusalem ah kikhawm uh a, amate in zuitu ngeina om bangin buhpuai kham a, ni khat sim a tuh a kisam bangbang tua ni-in biakpiakna pia uh hi. Tua banah amate in a piak tawntung pumbup meihal sangaw biakpiakna, thathah puai biakpiakna le a vawt ngeingei Topa biak kikhopna dang teng theampo le Topa tungah amate thinzawhna tawh a piak biakpiaknate theampo zong pia uh hi. Mipite in biakinnpi sak kik tu kipan ngawl lai hi ka le, amate in a tha salina ni khat ni-in Topa tungah meihal sangaw biakpiaknate kipan uh hi. Levi mi Jeshua le a tapate le a mialhiahte, taciang Kamel le a tapate, Hodavia i beh le phung in biakinnpi a sak kikna tuh ukkhawm uh hi. Amate sia Henadad beh le phung pan Levite in hu uh hi. Innsate in biakinn tawdap a vawt kipat ciang puantual sil thiampite in a khut ah lemle tua-in dinmun la uh a, Asap beh le phung Levite in dalkop sai tawh tua mun ah ding uh hi. Amate in David kumpipa hun pan a kihilhnate bangin Topa pawh uh hi. Amate in hih Topa pawhna la sa kikik hi. Topa pha hi, Israel a itna kip tawntung hi. A kuamah po in a thanei zateih tawh au in Topa pawh uh hi. Bang hang hiam cih leh biakinnpi tawdap a vawt kipan zo hi. A kuamah po in a thanei zateih tawh au in Topa pawh uh hi. Ezra a lian 3, a no 11. Thuphate simvun. Ka no lai-in tanglapi count your blessing na thupha simin sia dih ka sa hi. Tua la-in kipawbaw a na theampo bosuah a kisate thupha na sante khat zawh khat simin ci hi. Kum tam mahmah zawh ciang ka pasal Alan a thinkiam ciang hih la sia ama tungah sahtuhin hong sawl hi. Tua zawh ciang thupha a sante tuattuhin ka hu hi. Tabang ka vawt ciang a hahsatnate le a kimuanlahnate ngaihsut nawn ngawlin a ngaihsutnate Pathian tungah a lungdam kona tu thute bulphu hi. Ezra sungah Pathian i vangliatna le noptuam piakna tungah a mitsuanna tungtawnin Pathian mite sia nasiatahin thatona a thuakna thu son hi. Kum tampi sung Babylon ah saltanna a thuah zawh ciang Cyrus kumpipa in Jew a salte tungah Israel ah heahkik in biakinnpi a sahkikna tu thu pia hi. Mite tawm beh ciakik hi. A kim a paam a om mite kita a, a maingat nasepna sia lian mahmah ka le amate in biakna tau vawt kik a, biakinnpi tawdap pha kik hi. Tua zawh ciang pawhna le lungdamna tawh Topa tungah la sa uh hi. Ama pha hi. Ama i Israel-te a itna in a tawntung kho hi, ci-in mipi theampo in nasiatahin au-in Topa pawh uh hi. Na thinkiam ciang le na phulzawh ngawl tu hahsatna na maingat ciang na ngaihsutna theampo Pathian sangah nga-in na thuphate simin, tua hileh Topa a itte a tu na hong seamsuah thei tu hi. Ahsa buaina khat sungah na sansa thuphate simtona in koi bangin hong hu ziam? Bangteng a tu lungdam ko ni ziam? Ka it Topa Pathian aw, nangma hihna le sepnate hu-in nangma tungah lungdamin hong pawh theisah ta in.